Sono vietato di assembramento Venate Se ne va Siamo scemi Fornate a casa Venate Ululo Ululo Oh, sta musca Oddio, mi ha fatto HS con la pistola Da me, da me, raga Sono morto Bella Fracchio Ucciso Ma quanti sei morto fracchio? Sto interrogando 23 41 bianco, 1 20, 20, ha una HP 47 quelle sopra te 28, 28 Eh, bianchissimo quello sopra te No, uno scappa Bravo Non ho capito se quello è stato ancora sopra o no Non si può sparare, praticamente Ma dove è andato questo? Ma chi è che mi sta sparando? Ma ti svegli, 22, 22 Ma chi è? Un altro team Ma dove è? Ma dov'è? Io questo non ho capito dove cazzo è andato Ma è morto, basta È morto, è morto, è morto È morto, è morto È andalosa È andalosa Tra sono entrati e vedete Sono becchiato questo In bocca Le fai stamarac Bello sia qua Apposa per stasinare Mist che non faccio, capito? Cioè Mi sta lì tanto per Aia, fratelli, ma qua non sono presi tutte Che cazzo faccio? Rage Rage Mi ha chiellato, raga, potete chiellare Io ho swingato e gli stavo droppando in biggie Mi ha chiellato Perché per sbagliare l'ottata Mi sembrava un botter Lo stanno Lo ammazzo, raga Dai qua Lo ammazzo? Qua qua, qua qua, si è appena della testita L'ho il coion Ok, arrivo io Voglio non fai tava, questo Non l'ha ammazzato, non l'ha ammazzato Non c'è legno qui Oh mio dio, quello spazio Che cazzo fate, oh? Rage Rage, perché l'hai uscisa? Perché se Ma perché? Perché hai la ragione io a prescindere? Eh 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 Io mi distorcio da Quello che sta facendo Rage Quello che sta facendo Rage Si avrete banar banate Rage Però però Mi hai tirato un colpino di pistola C'è un kit Rage È morto raga È morto raga Non l'hanno restato No Io mi vado a rubare l'utte Se non è quella Rage Siete scandole Ragazzi non giocherò mai più con voi Colpi di secchino raggio Ehm Non ne ho Colpi di secchino Non ne ho, non ne ho te l'ho zetta C'è là un po' di colpi sniper No no vecchio te l'ho zetta Però questa è fatta la stessa domanda tre volte Il poverino di Reggio ha detto no tre volte Ho sentito la risposta Non mi può chiedere così Hai killato due persone Il primo ci stava, il primo ci stava Il secondo no stava fermo Hai avuto il sangue freddo di giustiziarlo Capito che È come se hai succiso una persona Cioè tu hai il coraggio di uccidere una persona Rage in secchi Cioè colpi di secchino Fai mi hai rotto il cazzo Io mi dissocio dalle tue azioni Che è? Ah fratelli tu mi fai venire indietro perchè mi devi dare la pad? Si Dai ma non mi hit Io la metto sa già No Dai qui raga In quanto tre? Morto Ma questo è bene guaiato Ma dove è andato qui? Oh frate Dai ma non avevo cure Lui ci sta prendendo il cazzo lo sento No Non sto vedendo Farò che non parla No ci sono una Ma parlate? O non parlate? No ci sono una E sto provando che io All'altra Tre crackate Eh sì questo Non abbiamo proprio teamwork Porca maca Ti deve mettere le brutte capre No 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 Andiamo su questi legni No no stanno girando Gli faccio headshot Uno Via Ruta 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 dove all'altra? Double barrette Rack giaccia Spacca qua No no qua qua Eh vabbè Presa presa Vai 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 Te rompo il muro Sai che Harley non è la scelta più carretta Fra vieni qua vieni qua Questo che fa in legno che chiamo 190 è morto 200 è morto 100 è morto Morto Eeeh Aprete il bar Eeeh Ma perchè si sono messi legno ragazzi Ma che No fra ma dobbiamo pusha veramente tutti? No Decidete voi Tu no crackato Volete pusha? No Basta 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 Io c'ho 6 kill poi Eeeh 3 Oh 5 Qui davanti in ferro raga Raga da me da me Arrivo rì Oddio Sicuro? 89 è uno Io mi sto ancora No avrò di niente ho più visto 100 Perché lo sta dinando raga Oh 201 Guarda dammi un altro 201 Eeeh Quattro flop Quattro flop Guarda da me? Sono morto Sono morto Sono morto Se mi vedono io sono ultramorto Io pure Sto ancora più Che fanno? No fanno un boxato 201 Ucciso un altro Dovete venire Non mi fate finire Non mi fate finire Fra che mi hai chiuso fuori Fra che mi hai chiuso fuori Aaaaaaah Ho tirato più Ma è morto È morto È morto Ho tirato più 200 qua che non so Ma perché cazzo sempre in box degli altri? Fra perché qua ti sei buttato letteralmente Devo dire no Se dici che non ti sei buttato sei proprio un liar Qua ci stanno gli scudoni No Fra non mi sono buttato lo giro Cioè Io so entrare nel box E insieme a Ravens E vai aiutarlo Eh a uno l'ho fatto 200 A cazzo volete Fra dove dobbiamo andare? Davanti dobbiamo andare Oh doppio doppio No regà vanno fa troppo le persone cattive Doppi 115 Doppi 115 Ucciso uno 100 E' morto Ne do scudine Ah dai fratelli Ah ma quante vite ho ma come è possibile? Io provo a farmi c'è No Ah ti ci dimentico Oh ma c'è ne uno sopra regà Dai ti metti quali Sono morto Sono morto Sono morto Venga non mi fate conferma Uno che mi resta a sfidere gano No Quattro pesci tanto regà Eh no fratelli muoio No dai che palle questo qua che mentre a casa Che palla Dai mi fa pure a me Dai ragà ma siete proprio scarse Ma jump Reiki Sì ma aspetta Dai ragà Come si fa? Ma io non gioco più con voi C'è solo 8 kill e parli Reiki Io non gioco più con voi C'è solo pochetti tu Con 8 kill e parla Oddio Oddio Io non gioco più con voi però Tommy can Tommy can Voglio bucchiare Rampi adesso C'è rampine full mazzo Tommy non puoi perdere Eh no capito Niente cosa per te no Cioè se perdi sei più scarso sinceramente Ma che fai dove vai Ma che fai Eh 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 Il bello è che diciamo tipo Io ce ne ho 9 Reiki 10 Regge ce ne avrà Non so 5 5 L'altri stanno a 3 ormai Eh A stick Mi c'è sto buttato in questo tarpa Che sa dire farà? Hai per fatto l'AIDS Per sprayare sotto il muro Guarda l'AIDS Ma non è su Ma non è su Guarda quello è l'Anzolo Che fa? Oddio E' morto C'è un altro che mi fai Anche il rampino Oh so fra le so cadute Ho avuto il ranking della morte Oddio Quello Oh ci sto Ci sto giustino Guarda Non c'è ti agg Se non ti lanci agg Stai veramente facendo la pussy Dai Vai E' tuo E' tuo Raggins Sinceramente se non ricarichi il mida Ok Roby Ci tira la safe e cranca Appure vai su ora E' un in safe Stai facendo il flopper Oddio Mi sento male oddio E' tuo E' troppo Perché non mi ha dato la kill? Si che te l'ha dato Si che te l'ha dato Ragazzi Prenderti max Per favore Per favore Però prendi luce Per favore Ok grazie Slope Siedi tutto Oddio Oddio Ma questo dove cazzo è venuto? Da una pescheria? Sì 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 E' pambalini Devi rifare il mida C'è C'è Sarebbe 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 Il computer L'hai killato L'hai killato No non è vero Ah si Due ne hai uccisi Sei uno V1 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 Troppo forte V1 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 Oddio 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 Grazie.